Basi-basi taruh sini, ngacing ngacing. Nah, kalau ada yang makan bagaimana? Keracunan apa? Iya. Dulu aja diajarin kebaikan sama gua. Dibuang orang mah. Kat, Eh, nasi apa ini? Nasi basi ini. Si ngacing nasi basi ditaruh di sini. Nah, kalau ada yang makan bagaimana? Keracunan apa? Eh, kudu aja diajarin kebaikan. Ya, gua buang gua. Kat. Gila, harusnya ambilin nasinya, jangan Mesti ke abang dulu ini. Maju lagi orang maju. Ayo, mundur, mundur, mundur. Mundur, maju lagi. Jadi gimana Kak. ini ya? Action. Mana cacingnya? Saya talang-alang. Siapa ini yang buang nasi sembarangan? Cut, oke. Berapa satu? Diajarkan gitu. Pakai apa? Pakai air. Buang sampah sembarangan. Ya, keep up. Oke, oke, and action. Apa din gua beloknya? Gak usah apa, untung ada gua, itu aja Ya, udah. untung ada gua nih, gua buang nih. Ya, keep front, action. Untung ada gua buangin, gua orang baik. Saya talang-alang corporation. Kurang ajar bener lu, lu buang sampah sembarangan gua, ha? Bang, gua nggak tahu bang, ada lu bang. Hah. Gua aja gua mah. Lu pikir tempat gua tuh, lu pikir kepala gua tempat sampah, ha? Hah? Hah? Gua cek dulu lu. Gua cek dulu. Gua ngajar bener. Kirain kepala gua tempat sampah kali. Ya, lengket ini mah ya. Ah. Awas lu. Lu nggak tahu lu yang buang nasi ke kepala gua. Ha? Keep Lu mau sampai mana? Dari itu dia dari awal. Dari itu dari brengsek. Keep roll, and action. Bener, bener lu. Lu pikir kepala gua tempat sampah, ha? Lu yang buang nasi ke gua, ha? Hah? Bang, maaf bang, gua nggak tahu lu di situ. Bocah juga lu. Dia pikir kepala gua tempat sampah kali. Awas lu lu. Jebak gua nih ya. Udah, ya, jelas. Kan? Oke, ya. Oke. Eh, nasi gua kemana ini? Gua buang. Lah, dibuang. Nggak perlu buang. Eh, ini nasi buat ayam. Ya lu nggak bilang. Lah, emang gua tau ngajit. Ngomongin. Ajar nih, Cing. Ini biar ban galak sengsara nih. Ah, ibarat pepatah mau mengatakan orang lain kalian neraka. Ini orangnya. Kenapa emang? Masa ngebuang nasi sembarangan tuh? Tuh, sampai pada belepotan gua. Emang lah. Nih, tuh nasi saya aja ditaruh di sini dibuang sama dia. Belum bener lu. Bang, niatan gua baik bang. Niatan-niatan lu. Ah. Cut, cut, oke, good. Lumayan, nasi. Habis anak orang. Anak orang ditajong.